Mga idol, nakahuli si Padre ng malaki idol. Kaya to malasugi to idol. Yan na bang? Yan na. Malasugi to idol. Idol, sana mahuli to idol. Malasugi to idol, malasugi. Malaki to idol. Laki ng malasugi idol. Aji barug. Anara. To Dagulo. idol, sana mahuli to idol. Ano kayang isda to idol? Ag dagulo na. Sana mahuli to idol. Ito si Padre idol. Idol, Idol. kayang isda to idol. Malasugi to idol. Malasugi. Di man lumadyo idol. Yung mga kuha na idol, mga tagutungan. Yung mga kasama natin idol. Alam mo ba yung mga tagutungan idol? Ito yung huli namin idol. Titingnan natin kung tagutungan to. Kasamaan natin Ito, idol. Ayan yung kasamaan natin idol. Yung iba umano na. Yan idol, si Padre idol. Si Padre, ito naman si San idol. Ang laki to idol. Sobrang laki ang huli ni Padre idol. Yan idol oh. Nakarga ng lagdaw. Yung kay Sana idol nakawala. Nakawala yung sa akin idol. Sabay kami. Sabay kami ng huli pero nakawala yung sa akin. Ang laki to idol. Oh, Gibalik pag adong aho. Sana mahuli yan idol para may pangano na to idol, pangbili na bigas idol. oh, sulong dahil. Ayun, sana mahuli to. Malapit na idol. Sana ibiga to ng yes idol. Yung Diyos mabait. Sana ibigay to. Malapit na lagdong pa. I-post na idol. Tumakbo pa. Ayaw palapit idol. Oh, palapit muntik na kasi yung ano idol. Roida namin idol. Isda to idol, sana tangigi to idol. Sana nga idol. Si malikot idol kasi maalon. Maalon medyo. Sana tangigi to idol, oh, tribali idol. Ang laki nito idol. Yan, tinakbo na idol. Ayun, malayo na kami sa ating kasamaan idol. Ayun sila, malayo na. Magaw na sa nailong ko idol. Ay, siya. Yan, gubot idol. Gubot idol. Kasi hindi magpalapit sa amin idol. Okay idol. Magaw na ng bingwit idol. Ang laki talaga to idol. Ang haba na ng naitakbo idol. Ay sandaan na idol. Ang tinakbo ng tribali or tangigi to idol. Makikita yung gubot dito idol. Sana mahuli to idol. Sana mahuli to. Sana mahuli to ni Padre idol. Sana mahuli. Yan kasi nabuhol idol. May buhol dito idol oh. Ayan idol. Mayroon pa dyan sa ano, unahan. Yan, nagpahatak idol. Nagpahatak idol, nagpahatak. Nagpahatak yung ano, malaking isda idol. Sana tangigi to idol o tribali idol. Oo, Blue Marlin idol. Dito Blue Marlin kasi hindi lumayog idol. Tagutungan to idol. Di naman kasi buburot naman yun. Malaki yung nasa ilalim idol pero yung sa mababaw idol, maliliit siguro, mga 4 kilos. Malapit na to idol kasi may ikot-ikot na sa aming bangka idol. Huwag ka nang tumakbo.
Tingnan natin yung roida natin idol. Nandiyan na sa malapit naman oh. Mga isang ano na lang, isang hila. Ayan, makita na yan. Ay, mga tatlo pala, dalawa. Ayan idol na, karga na yung kuan idol, roida. Ni Father. Yan na yung isda idol. Yan na sa ano idol, malapit na. Ayan, tutok mo. Ayan idol, baka kung makita nyo yan. Ayan. Ayan na idol oh. Ang laking isda idol, malaguno. Malaguno daw idol. Magaw idol. Magaw idol eh. Kanang umagaw para Malaguno idol, malaguno. Mga 10 kilo siguro to idol. umagaw na ng bingwit idol. Sobra talagang laki nito idol. Pag pinagpara tayo ng Diyos idol, huli talaga to. Naman ni Father yung ano, kung sa ano pa, ganso. Pamana natin idol. Pamana, bagat pamana. Marami na to idol. Mga 4 na lipa na lang to idol. May malaguno idol. 10 kilo. Sana mahuli natin to idol. Yung lakas. Hinila ang layo na namin. Yan yung isda idol oh. Ayun yung na, pati idol ayun. Ano, wala na doon. Binirahay na gulo sila doon. Ano idol, malasugi. Ano? Malaguno. Malaguno. Kanang umagaw tol. Magpapahuli ka na. Ito idol. Malapit na idol. Umagaw pa ng ano idol. Idol yung ano. Idol ayun. Diba, kung di nyo nakita idol. Ayun na, kung malalapit na yun. Yun. Laki idol oh. Malaguno idol, ayun. Ayun. Yan idol oh. Ayun idol, ayun. Yun. Malaguno idol, ayun. Yun. Paano to idol? Yan. Sana ang huli idol. Ano pa idol? Ito pa, muntik na, malapit na yun idol. Yan idol oh. Ayun, yung umano idol. Lumabas yung ikog idol. Ayan. Malaguno idol. Ay, nasa malapit na idol. Oh, ayan. Yan yung malaki. Malaki ng malasugi. Malaguno idol. Yan, sobrang laki na, nasa malapit na. Yan idol oh. Ayan. Yan idol yan. Sobrang laki nga yung isda nito idol. Ayan idol, malapit na. Dahan na to idol. Ay, hindi first time to idol. Ayan idol, oh, malaki talaga. Ang laki. Yan idol oh. Ayan. Kita nyo, ayan. Mauna to. Kung sa Bisaya pa. Yan oh. Yan. Paikot-ikot lang sa bangka namin idol. Lakas idol. Lakas, ayan, malapit na. Mga 3 hila na lang. Kung di tumakbo. 3 o 2 o 1. Yan idol. Huwag ka nang tumakbo par. Hindi na tamaan idol. Yan idol. Oh, Yan, tinang. yan na. Yan na idol. Ayan idol. Tutulong. Yan na. Oh,